vaata, mis siin sees on. Velg. Aga kuidas väljad said nii ilusaks? Vaatame ühe klipi ära. Vaat, siuksed ilusad väljed on nagu nii ilusad, aga ilus värv sai valitud värvikuningate juurest ja vaata, tegelikult velgi ja lehve ei tohikski niimoodi seisma jätta. Aga kuna need on vormelilehvid, siis need ei kuku alla. Aga kui teie kukutate väljed näiteks niimoodi maha ja need saavad kahjustatud või mida iganes, või nad on juba eelmisest hooajast kahjustatud, siis saate värvikuningate juurde minna, kasutada Vampiira 10 sooduskoodi, kehtib kuni jaanipäevani ja saate 10% tööde pealt alla siis. Ja seda koodi kasutust tuleb öelda siis enne tööde tellimist. Värvivalik on seal igavene lai, sirgendavad velgi ja teevad igast pulli niimoodi, et mina olen rahul ja vaatame, kui ilusad need väljad peale esimest võistlust on. Et mehed lubasid ka, et kui lähevad koledaks ära, siis toetavad ja teevad hooaja siseselt ka kõik korda, et vaatame, kas meil on aega neid velgi sinna viia, et eelmise aasta väljad on kõik ikka väga nässakad ja said kõvasti peksa. Kõik lingid leiate alt ja suur tänu tehtud töö eest, et näevad ägedad välja küll võrreldes enne ja pärast, et ma panen pildi ka siia. Nii, ja need väljad on juba tegelikult auto all ka üks set, neid on siis tervelt 10 tükki ja näete siuke välja, on ju. Auto on ise kole, auto saab ka varsti ilusaks, aga tegelikult tahaks nüüd ise ka teada, kuidas see ratas ringi käes välja näeb või kas auto jõuab seda ratast ringi teha. Enne, kui me läheme laitsesse siis testima, tuleb teha hoovis ikkagi väike koormustest esimese ja teise käiguga ja vaadata, kas midagi läheb katki või ei lähe. Karel on vana ära sõnu ja ette. Ma ütlen siis, et ei lähe katki, lihtsalt testime, et me ei peaks laitses siis tulema nii-öelda kurvalt tagasi. Et kui läheb, siis läheb siin midagi. Siis on aega teha veel paar päeva. Nii et ajame soojaks, paneme õige kütuse sisse ja teeme võmm-võmm. Esimene käib ikka jõle tühja. Ma ei näe midagi. Otsad. Meist on siplitud mootor. Sipp on vahelist. Audide kuuris on kõik vabalt hindavad. Noh, poisike, loodame, et sa pead selle hooaja vastu, siis ma ei taha sind lahti võtta ja remontida, et ära mulle peavalu tee, ma ei tee sulle peavalu, lepime kokku, jah? Et ta väga kuum ei ole, et meil on hetki olnud võistlustel, ma tean, või treenides, kus sa kätt peale ei saa panna, praegu saab. Et siin 3 laksutamisega piirajas, et ma nüüd tagasi ei hoidnud, kui läheb katki, siis läheb siin.
tundub, et ei läinud. Tubli poiss. Saame nüüd see hooaeg ilusti läbi. Läheme Laitse trennis, saame sina peale selle rehviga ja hakkame karikaid võtma. Mõned asjad tulid veel, et tuunime. Läks hülts sinna ja siis tuleb siuke asi siia. Musta värvi on, ei näe üldse. Mis asi see on? See on kark. Kark? Jah. Lisajalg tihvrile, et ta ei lonkaks. Ja. Et kuna tihvri üks tugi on siin ja 2 tükki on seal eespool, siis on siuke tuuning tükk, mis tuli ka Usamaalt, et näed, Magnus jõuab tegelikult juba käega seda tihvrit liigutada. Et mul ei ole see padi seal ka täitsa jäik, aga ma tahaks, et ta natukene leevendaks ja liiguks. Aga paneme selle lisatoe ka siia ja siis on äkki hea, et see suur ratas ei väända seda nii palju. Ja kõik, kes mõtlesid, et ma selle suure tükatoruga sõitma hakkan, siis ei hakka, et Düno jaoks oli ja nüüd on õige racing ots küljes, et see on kergem ja siis suunab alla ja viskab kõik tossu ilusti üles ja siit viskab äkki leeki ja värki ja paneme selle külge ja vaatame eespoolt ka siis veel. Paco tünn, pole ammu joonud õli, lasime talle 8 liitrit kulfiõli välja, õli nägi ilus puhas välja, et siin on Dünos kraanutatud ja niisama kraanutatud nüüd, et saaks läbi pesta, et etaga tuleb seda õli palju tihedamini vahetada ja selle jaoks meil on hea sponsor Gulf olemas, kes annab meile sellel hooajal kõiki racing õlisid 10V60. Saate ka Uuspartsist osta, kasutage Vampire sooduskoodi. Nii et selle valame ka sisse. Ja siis ega rohkem vist ei olegi, järgmine hetk ikkagi oleme siis Laitses paari päeva pärast. Villerile saatsin logid ka ja videod ja vaatas üle ja ütles, käib ilusti ja logides midagi ebatavalist nende 2-3 tõmbega siin hoovis ei olnud. Nii et selle poolega on ka okei. Näete, OBD11 pole natuke aega rääkinud peale pelmeeni seikluseid. Ei tea, mis loenduri me seekord täna siia paneme. Ja täna me oleme teistsuguses autos. Välja näeb nagu Magnuse auto, aga tegelikult on Maidu auto. Ja Maidul on probleem, tead. Ja me lahendame selle probleemi ära. Mis siis, et OBD11-iga saab siin veakoode lugeda ja igasuguseid asju teha, siis tegelikult saab sellega ka muuta nende auto nii-öelda mingisuguseid varustusasju. Muusikat meil ei ole vaja. Et võtan siit OBD11 lahti, panen connectima ta ja teeme täna siukest asja, et uutel autodel on start-stop süsteem. See on see, et kui auto saavutab töötemperatuuri, siis on ta niimoodi programmeeritud, et valgusfoori taga seisad näiteks drive'i peal, siis kui autol on need, kõik salong on teatud temperatuuris, kõik on see, siis ta võib lihtsalt sureb välja teil. Ja selleks ongi see, et start off button nupp siin, et iga kord, kui te autosse käivitate, siis te peate seda nuppu vajutama, kui te ei taha, et auto seisma jääks. Ja me teemegi täna siukse asja sellega, ma pean update'i tegema. No teeme ära, ei ole hullu. Et me teeme selle nupu tagurpidi, ehk iga kord, kui sa autosse tuled, on ta juba välja lülitatud ja kui sa tahad teda kasutada, siis sa saad ta nupust aktiivseks teha. Vaatame, kuidas see protsess OBD11-is käib. Nii, oleme jõudnud äppide alla, siis näed, siin on igasuguseid huvitavaid asju, mida veel saab teha, aga meie keskendume täna siis start-off süsteemile. Start-stop funktsioon, nii, vajutad peale, natuke aega mõtleb, siin on siis lühikirjeldus selle asja kohta, funktsioon, mida ta teeb ja siis seletus, et mis sa siit valid, miski asi valides tähendab. Praegu ta ongi standardi peal, niimoodi ta, nagu ta tehasest välja tuleb, me saame valida siit off või memory. Põhimõtteliselt off ongi see, et iga kord on ta offis ja memory on see, et ta jätab meelde viimase nupu vajutuse, nagu Kareli drifti autolgi Dünos rääkisime. Et kui sa jätad ta aktiivseks, siis ta on aktiivne, kui sa jätad ta välja, jätad auto seisma, on ta väljas. Aga Mait off, talle ei taha. Ta tahab nii, et oleks väljas. Peal hoidmiseks hoiame nuppu peal. Working. Natuke aega läheb aega. Success. Done. Põhimõtteliselt me näeme, et praegu on ta aktiivne nii-öelda. Ja kui me lülitame auto välja ja paneme uuesti käima. Tada! Me ei pea nuppu vajutama, ta on offis. Ja siit leiab veel igasuguseid asju OBD11-ist, mida ta siis suudab teha. Selle OBD tongli saate siis kodulehelt osta ja saate seda krediiti kaasa, et seal on erinevad paketid.
kasutage vampiiraja sooduskoodi ja minge vaadake, mis pakett teile sealt sobib. Kasutada saab seda VAG ja BMW grupi autodel enamasti, et autode nimekiri on ka seal kodulehel kõik olemas. Et siuke tore vidin ja muidugi saab ta ka veakoode lugeda, kustutada, hooldust nullida, igast asju teha. Kõik lingid leiab alt. Olemegi lõpuks laitses. Driftimees jõudis ka kohale ilma autota. Ma tulin siia pisaraid panema poetama vaikselt, et tahaks ise ka sõita äkki. No vaata, õpi täna, kuidas pro-mehed teevad ja siis saad semi-pro-mehed järgi teha. Et ma olen vist ainuke pro-mees siin siis. Ma ei tea, kas ma kvalifitseerun sinna veel või mitte, et mida ma tegema pean ja näitama. Me ütleme sulle pärast, ma saan täna pealt vaadata ja ma arvan, et... Saad oma hinnangu anda või? Kas tulen sõidan koos ikkagi sinuga või lähen eraldi teed? No vaatame. Magnus võttel final check, pani õlitaseme paika ja ega me oleme valmis siis minema esimesse treeningusse nüüd sellel aastal. Kütust on ka vaja Magnus juurde panna. Pane veel värsket peale, et näitas 5 liitrit on. Kõik vist ära ei mahu, aga pane midagi. Ja ega ma ei oska midagi öelda. Vaatame, kuidas tulema hakkab ja siis räägime juba täpsemalt niimoodi, et keegi ikka filmib ülevalt sõita ka, ma arvan. Ja ju mul see sisekaamera ka ikka töötab äkki eelmisest aastast. No nii, mõned treeniringid on tehtud ja kraunutatud, et võtame siit logisid. Oleks hea analüüsida, mis värk on ja väike tehniline apsakas juhtus nüüd, et kompressori hammasrihm läks millegi pärast katki või lahkus koha pealt. Et ei tea seda põhjust, miks, aga kompressor ise käib ringi ja on ilus ja lõtke ei ole. Et kas on vanadusest ja sai sellest esimesest paugust haiget või ei tea. Aga me teame, et me saame jämedama rihma sinna panna. Aga meil on varuks peenik olemas, nii et mine vaata, Magnus teeb kapoti all midagi, ma tõmban logid Villerile ja ma arvan, et sõidud lähevad ikka edasi.
Näed, auto on käru peal ja koormustest oli edukas, et me lasime reevi rõhku 1-2 peale ja keerasime päris pehmeks. Ja seal tagasi pöördes siis, nagu Tanel või keegi ütles siin, et ma tegin green shot'i äkki, et ma olin kässari peal ja lasin siduri samal ajal lahti nagu murdosa sekundist niimoodi, et see võib-olla lõhkus kasti ära või lõhkus see gripp, sellepärast et auto peaaegu seisis oma 3. käiguga ja tegin kõrge pöördega klatškiki. Vaatame videot järgi, aga ma ei tea, vaatame mis seal on ja võtame kasti täna maha ja siis läheb auto kohe kleepimisse ilma kastita ja võtame kastid lahti ja vaatame mis saab, noh, contenti teie raha eest, noh. Lõike lähen. Me oleme garaažis auto tõstuki peal, vaata, just panime siia värske õli. Vaatame, mis värv õli tuleb. Sisse läks kuldne, välja tulevad hammasrattad. Ratatui. Muidu tuleb ka. Kolks käib. No mingid tükid, ikka näed. Palun, Magnus, defekteerige 3. käigu hammast ja rattatükki. Raisk. Ei ole päris ära, ei ole murdnud, vaatan, lõuks tükki ära olen, siis olen ära murdnud. This is horsepower measures. Nii et dünos võib üks number olla, aga vaata reaalsuses on teine asi, et ma vist seal tegelikult rääkinudki, et kuidas auto tundub ja särki-värki. Eks me siia ka väikse kokkuvõtte tegema. Eks see on see, et terve talv oled sõitnud aeglaste autodega ja nüüd lähed uuesti suvel sõitma. Esiteks on nagu nii oled roostes, hirmus on. Siis teine asi on see, et uus rehv on ja kõik on nii palju uusi asju. Aga ütleme niimoodi, et ma näen selle rehvi kiiruse vahet ja tunnen, et see Sundful Martin on nagu see beebirehv ikkagi.
see on ikka teine tera, et kui vajutab, siis läheb ja täna kõik Semi-Pro mehed, kes seal olid, siis tahaks üle sõita neist, sellepärast et aeglased on, ei saa üldse peal hoida. Et kiirust on, seda on tunda ja eks ma pean tunnistama, et mul on hirmus ka seal rooli taga, et ma ei jõua kõiki laugeid ilusti peal hoida, sellepärast et ma ei tea, kuidas see trajektoor jookseb ilusti veel, ma ei usalda ennast autot, et kas ta läheb sinna seina või ta läheb sealt ilusti lähedalt. Et palju ringe sai sõidetud, mingi baas on teada juba, testisime igast asju, oleme jälle targemad. Autol ei olnud kiirust enam ja kolmanda käiguga klatškiki sihukese rehviga, kui ta soe on, siis ei ole võib-olla hea teha, vaata. Et see on tegi sõitja viga ikkagi, oleks pidanud lihtsalt sirgiks ära laskma ja otse sõitma, mitte proovima siis seda viimast nõlva üles minna sealt. Aga mis teha? Kastid on tegelikult hinnatud ja neid vahetada ja swapitakse igasugustel teistel mudelitel, et jõudu peab pidama. Nendega sõidetakse träägi 1500 hobujõudu ja kestavad, et pigem lähevad veovõllid ja muud asjad katki. Aga me nüüd testisimegi ära, et veovõllid ja kardaan on hea, aga nõrgem lüli oli kastis täna. Ja loodame, et me saame selle kiiresti korda, oranži pealt saab teise kasti, et me saame show ja kõik üritused ära minna teha, midagi katki ei jää ja Poolast kirjutame pannile ka täna klõpp. Vaata, mis hinnaga sa veel neid kaste leiad igaks juhuks. Üks peaks ikkagi varus olema. Nii et hakkame tööle. Paneme aja käima, Magnuse. Palju läheb? Palju ennustad? Pool tundi. Pool tund, nalja teed või? Rahulikult, ühe pitsa tahad ära süüa vahepeal. Minu auto läheb 15 minti. 15 minti, no siin läheb kauem natuke, võib-olla sumps on ees või ei ole. No vaatame, me anname teile teada. Nagu nüüd ütlevad, kõik tuleb rahaks teha. Paneme ühe hamba kaupa müüki või? Vampire Shopi saab osta käigukasti tükke. Kolmanda käigu hambumist täpselt. 4 korda järjest klatškik. Võtsime auto kiirelt siis kasti maha. Kaua läks aega? 25 minutit rahulikult võttes. Rahulikult võttes 25 minutit. Autot ennast ei olegi siin. Auto läks kleepimisse tegelikult ja senikaua, kui ma autot kleepimisse viisin, on Magnus juba käigukasti lahanud. Ja siit vaatavadki meile hammasrattad vastu. Need hammasratas võiks olla selline, nagu nimi on, hambad, hammasrattad. Siin on saatel tühjaks löödud kellegi. Siin ei ole hambumist. Hambad on siin. Aga Magnus, kuule, kas neid keevitada või liimida ei saaks tagasi ikkagi? Mõtlesin, pan tiigiga täppi peale. Tiigiga täpid peale ja vaatame, kus hammas sobib ja paneme paika ja äkki on hea. Jah, neid ei ole üldse nii palju vaja sinna. Ei ole nii palju vaja, jah. Bluetooth ühendus on seal kolmanda käiguga praegu. Nali naljaks, mis me saame öelda, et ma käisin arvutit taga ja vaatasin sisekaamera klippi. Vaata, kui hea on nüüd sisekaamera. Sinna on pandud uus nupp ka, nüüd seal ongi data logging. Ma tegingi data loggingut. Ja loogisin välja, et ma ei teinud screenshoti, et ma ei vajutanud pidurit, tähendab kässarit, ei tõmbanud ja ei lasknud samal ajal sidurit lahti. Et kui autol 2 pedaali põhja vajutada, ma õpetan teile ka siis tegema screenshoti, ärge seda tehke, et gaasi põhja paned, piduri põhja paned, siis vaadake, mis juhtub. Teeb tšik-tšing, tšik-tšing, käib rahakotis. Et seda viga ei olnud, aga auto kiirus oli meeletult aeglane selles kurvis ja kui niimoodi 3 korda peksta kahekettelist sidurit ja kui sul on ikkagi 3000 pöörde juures ka ikkagi veel 500 väänet, siis targem annab järele ja kolmas käik ütles, et tema minuga enam koostööd ei tee ja andis järgi. Mida me sellest nüüd järeldame, need käigukastid on tegelikult päris tugevad, aga see kolmas käik, no kurat, kas see nüüd on tõesti nõrgem lüli või selles ahelas, et tuleb foorumites kaevata natuke, vaadata, mis need USA mehed räägivad ja et ma siin rohkem analüüsi ei oska midagi teha. Väkid oli paiget saanud, kuigi ta häält ei teinud. Pigem ei olnud. Pigem ei olnud. Ma juba prillid ette, et tough life. Aga Nissani kast, üli lihtsalt käib lahti või? Väga lihtsalt, üli lebo. Ja siit nüüd välja võtta ja pressida ega ei ole ka keeruline. BMW kastid on mingid ekstra abinõud, mingi üli keeruline kokku panna, nagunii need ei kesta, on ju, ja nii edasi. Nii et ühe kasti võtab juba varuks ka ja nüüd plaan B ongi see, et üks päev tuleb see oranži alt ka kast ära võtta ja üldse mootor maha võtta nagu nii juba. Jah, nii peab võtta. Ja siis seal on kolmanda käigu sünkrod on läbi tegelikult. Kõik saab. Tellime uue, äkki tuleb kiirelt kohale või sõidame need esimese nii-öelda selle demovärgid, sõidame selle katkise sünkroga ära ja siis võistlusteks võib-olla saame ikkagi juba selle kasti uute sünkrate asjaduga korda. Või saame ühe varuks veel. Kui hästi peab, säkki leime mingis tugevad ammakad ka sinna. Võib-olla. Nii et püsige lainel, vaatame, mis edasi saab. Ainult autot ei tohi näidata, Marko, ära näita. Ei ole näha praegu siit, kontrollisime üle. Mul on tähtsad paberid siin, hooaja eelarve, vaata numbrid, kui palju on. Need on väga palju erinevaid numbreid.
hooajaeelarve, vaata lõhki on, näete hooajaeelarve. Härra Näits on ärisaladus. Ärisaladus, äkki fokuseerinud ära. Ei fokuseerinud. Millest me alustame, siis auto kleepimisest tagasi, alutame sealt, kus lähme sealt edasi, kus pooleli jäime. Oransi küljest on käigukast ära võetud, see on seal nüüd. Vaene orants auto, nii palju vaeva nägime, panime ta kokku. Mis me kõik sealt ära oleme nüüd võtnud? Tagasilla ja tifri võtsin ära, veovõlid võtsin ära, kardaani, et äkki läheb vaja. Seal pole midagi. Banderas võttis aju ära, sõidab selle ajuga siis oma punase autoga. Ja nüüd mingi vend võttis käigukasti ka ära. Ja tegelikult on seal mootor ka katki, see oleks vaja ära võtta uuesti. Niimoodi, et suveks tagasi vormi, Nissan, frakiks. Talvel saab jälle sõitma panna. Ja siis näeme jälle 3 kuud vaeva, et neid tükke kõik kokku kaevata ja sõitma saada. Kui kaua see kolmas käik nüüd vastu peab seal? Ära hakka mingit seda ennustajat tegema jälle, vaata, siis see kohe... Mul läheb täide need kõik, vaata, ma olen hea vend. Ma olen ostnud lotopiletit üks päev jälle. Ma tean, et ma mida miljoni, ma tunnen kohe. Et sellega ongi nüüd keeruline, et sihukeste originaaltükkidega proovida pro-klassi sõita on raske. Nagu me tegime selle autole koorbustesti, siis sellel hetkel, kui kast katki läks, me lasime rehvirõhku hästi palju maha ja lasime amorti pehmemaks ka. Päeva esimeses pooles me sõitsime ikkagi natuke libedama autoga. Et selle rehviga on väiksed klikid ja rehvivõru muutused väga hästi tunda kohe, see isegi sõidus. Et Sundfuliga lase sinna enda paar klikki, ei saa mitte midagi aru reis. Aga meil on veel olemas siin, ongi see ülekannete leht, et meil on igasugused ülekanded ja tegelikult on üks tihver siin. Jälle üks, ma olen neid tihvereid ostnud ka siit igalt poolt päris palju kokku ja tegelikult mul oligi vaja manuaal käigukastiga auto küljest tihverit, sellepärast, et automaadil on see koht teise koha peal ja siis ei saa vahetada seda ringkeeri ja pinjonit. Nad ei saa kokku enam vahel? Ei saa kokku, ma panin ühe lammutuse laiali, tegin siin kaamera väliselt, siis ma ei tahtnud näidata, kui loll ma olen ja siis ma ei näidanud teile seda, aga nüüd saite teada, et tihvrid on erinevad ja me ostsime siis 4-1 ülekande, mille me paneme siia sisse ja see on vaja kokku keevitada, enne vaja testida, kas see kõik kokku läheb ja kas ambumine on õige ja nii edasi. Jah, Karel hakkab 4. käiguga sõitma hoopis, äkki parem kui 3. Jah, 3., 4., et meil on ülekanded, mis lihtsalt valikus on ja kiirused ja tabelid, et eks me peame hakkama katsetama, testima iga raja jooks oma ülekanne. Ega siin võib ka sees oodata veel, et me ei tea. Sa oled vähemalt väga palju seda research ära teinud. Ja mul see on kogemust ka. Semipro rehvidega tabel on olemas ja siin on rajad alla kirjutatud, mis kus käib. Jah, aga nagu näete siin kõik suuremad staarid ja suuremate võistluse sõitjad sõidavad otsakastidega juba sequentialite ja ma ei tea kõikide muude asjadega. Et see tee on päris valus ja kulukas ju. No ongi, ja kui me sellest teest räägime, siis sellega on niimoodi nüüd, et kui see kast nüüd lendab ka ikkagi suhteliselt lihtsalt uuesti orbiidile, 3. käik. Siis on üks kast veel. Jah, siis on üks kast veel, mille ma siin tellisin 1000 euro eest ja need kastid ei ole odavad, aga nad on väga hinnatud kastid ja neid swapitakse igale poole on tehtud adapterkitte, et käigukast ise ei ole halb ja sellepärast ta ei ole odav. Hinnad on ikkagi keskmiselt turu peal 1500 eurot ümber on ju. Et neid rääbakaid leiab siin odavamalt. Et drift lihtsalt on nii spetsiifiline ala, et kui sa ikkagi 3. käiguga tõmbad rattad lukku ja siis peaaegu seisad ja siis lööd siukse papuga talle labidaga selda, et hakka nüüd vunkama uuesti, siis lihtsalt nõrgem koht annab järgi ja see on niisugune karm. Et räägis sõidavad nad vaata 1500 tepp autod ka, nad on hoo peal juba, kui nad 3. käigu tõmbavad, et seal ei ole seda jõudu taga enam nii palju. Aga no loodame, et äkki sa tegid midagi imelikku ise mingi poole siduri pealt või kuidagi hammakad ei saanud veel kokku ja juba käisid. No hammakad tulid koos, sünkro ju käis ja kõik. Aga äkki hambumine ei olnud veel nagu põhjas. No loodame, vaatame, et kui see peaks ikkagi nüüd olema levinud viga ja ikkagi uuesti juhtub, siis Martin leidis Austraaliast ühe koha, kus saab mingid tugevamaid hammakaid, vaatame, kas nad toodavad veel, kunagi tootsid, saab neid sinna sisse panna ja edasine tee on tegelikult sequential või siis hash pattern kast, mis on otse hambumisega. Aga need hinnad kõik algavad 7000 ülesse ja see on karm kulutus ja ma tean, kui me selle kulutuse ära teeme, siis lähevad need makaronid, seal 2 tükki hakkavad katki minema veovõllid. Siis on Weisswerbi veoville vaja, see on teine siuke 3000 eurot. Ja tegelikult on vaja siis õiget tifrit ka, see on 7000 eurot ja me olemegi saanud juba 20 000 kokku. Nii et minge Vampiro e-shopi ja ostke sealt igasugust mörtsi. 20 000 on minu auto eelarvest siuke 3/4. Elu on selline ja kui see kasti kestma ei saa, siis Martin, mida? Sa pead minuga semipros võistlema hakkama.
et pro-klass jääb veel puutumatu üürikeseks, kui auto ei luba, siis mis ma sinna mämmerdama lähen, ütleme niimoodi, asju lõhkuma ja raha veel rohkem kulutama, kui see asi seda väärt on. Saame hakkama. No vaatame seda asja, aga paneme siis kasti alla ja lähme Rassilale, vaatame pauku tegema uuesti. Ikka väär ära sõnum. Ma võtsin summutid pauku.